Här Reichel. Merci, Här President. Här Minister, an engem Presseartikel vu virun e puer Deeg stoung geschriwwen, datt d'Cour administrative, presidéiert vum Här Francis Delaporte, dem Filmfong a sengem Direkter Daleiden eng zolidd Datz ausgestallt hätt. Hei geet et ëm eng Klo vun enger klenger Produktiounsfirma mam Numm Now Here Land Productions, deeër den Zougang zum digitale Portal vum Filmfong verwiert gouf. Iwwer dëse Portal lafen awer déi zentral administrativ Prozesser vun der Filmënnerstëtzung. Elo läit en Urteel vum Verwaltungsgeriicht vir, wou ee sech déi berechtegt Fro muss stellen, ob dëst Urteel net wäit iwwer dësen Eenzelfall wäert erausgoen. An dësem an dësem Arrêt vum zéngte Mäerz 26 am genannten Dossier tëscht Now Here Land Productions an dem Filmfong huet d'Cour ebe festgestallt, datt de Règlement grand-ducal vum véierten November 2014, wat d'Modalitéite vun der Aide financière sélective, dem AFS, encadréiert, net korrekt zustane komm ass, well d'obligatoresch Consultatioun vum Conseil d'État net respektéiert Gouf. An d'Cour kënnt an hirem Arrêt zum Schluss, dass dëst Reglement vun 2014 also net applicabel ass. Am Artikel heescht et weider, Die Regierung hatte sich damals auf ein Dringlichkeitsverfahren berufen. Nach Auffassung des Gerichts war diese Dringlichkeit jedoch nicht ausreichend begründet. Die betreffenden Bestimmungen des Filmfonds seien daher rechtlich nicht anwendbar. Fro am Liicht vun dësem Arrêt, Wéi eng Konsequenzen huet dëst fir d'Funktioun an d'Decisioune vum Filmfong? Bezilt de Filmfong trotz dësem Arrêt weider Aide financière sélective op Basis vun dësem net applicabele Reglement? An wéi eng reglementaresch a gesetzlech Basis muss elo séier geschafe ginn, fir d'Rechtssécherheet ze garantéieren? Ech si gespaant op Är Äntwert, Här Minister, an ech soen Iech Merci am Viraus.